talfik itu sendiri ya, memang tadi kita katakan ada 3 pendapat ya di kalangan para ulama, ada yang membolehkan secara mutlak, ada yang mengharamkan secara mutlak, ada yang membolehkan tapi dengan syarat gitu ya. Nah, Syekh Wahbah Zuhaili ya, beliau mengikuti pendapat yang ketiga, membolehkan talfik ya, tetapi dengan syarat ya. Mengapa pendapat ketiga ini sangat populer ya? Karena memang mayoritas ya ulama madhab sebenarnya itu telah melakukan talfik ya dalam beberapa hal ya. Ini seperti mana uraian Syekh Wahbah Zuhaili dalam kitab beliau Al-Fiqhul Islamu Adillatuhu gitu ya. Nah, sehingga beliau mengatakan bahwa talfik itu boleh untuk orang awam. Ya, boleh untuk orang awam yang memang tidak mencapai derajat nazar, tidak punya kemampuan untuk meneliti dalil, menganalisa, mentarjih, maka mereka boleh mentalfik. Itu ya. Nah, namun kata beliau, wilayah talfik ini sama dengan wilayah taklid, artinya dia hanya boleh pada masalah-masalah ijtihadi, tidak boleh masalah-masalah qat'i ya. Tentang halal haram yang sudah jelas nggak boleh gitu ya. Nah, yang diperbolehkan adalah ketika dalam perkara itu ada masalah khilafiyah. Ini diperbolehkan ya. Kita diperbolehkan mencari pendapat atau boleh mentalfik ya pendapat-pendapat yang ada ya. Yang penting itu pada masalah ijtihadi gitu ya. Yang ketiga kata beliau ya, talfik itu tidak boleh dalam rangka menghalalkan yang haram. Itu nggak boleh gitu ya. Jadi talfik itu diperbolehkan tapi tidak boleh dalam rangka melanggar hukum ya. Nah, jadi kalau pilihannya adalah antara misalnya dalam masalah ijtihadi gitu ya, antara yang al-afdal dengan al-mafdul, mana yang paling utama dan mana yang lebih diutamakan gitu ya. Maka dalam hal ini diperbolehkan talfik gitu. Tapi kalau dalam rangka menghalalkan yang haram, maka talfik tidak boleh dilakukan gitu ya. Kemudian yang keempat, kebolehan talfik berdasarkan tidak diwajibkannya berpegang pada satu mazhab tertentu gitu ya. Jadi mengapa ada ide tentang talfik ini, karena ya beliau termasuk orang yang berpendapat bahwa tidak ada ya kewajiban iltizam ala madhabin muayyanin. Jadi tidak ada kewajiban dalam agama kita untuk bermadhab dengan madhab tertentu ya. Maka dengan mindset seperti ini itulah muncul gagasan talfik tadi gitu ya. Dan beliau termasuk yang kemudian memilih pendapat membolehkan talfik gitu ya, membolehkan talfik terutama bagi orang awam yang memang tidak punya perangkat hukum ya untuk merojihkan pendapat-pendapat yang yang ada di kalangan para ulama gitu.